Colomalis Chavile Silli Cagua Jesucristo, José Baom San Lucas. Kikulak Shkaili Shahore Sinkiri, Honashtili Shakrab Lach Moisés, Keshkamli Jesús Jerusalén, Resh hasta Sinkir Saruk Likagua, José Baom Isa Shakrab Likagua. Chishkunil Shpein al Albechtelo, hasta Simpilak Saruk Likagua. Nashtiak Kuri Shakrab Likagua, Nak Mayaham Ilak Kui Mukui Malak Kui Bak Kokop. Ara Jerusalén Kwan Hung Liquin, Ak Simeon Shkawa. Ikuin kan tik shol utak papanel. Tiochi roy beninkil shkohopanki shol lishtanamit Israel. Utli santil musiqeh kwang chishbe. Akiebil chakresh pani santil musiqeh nakinka takam chimakaak taril ru lishkrist kikakwa. Chitochbe lishosh pani musiqeh kikulak lak Simeon sa rojosh Dios. Ut nakti oksik likulaal Jesus shpan lishna shikwa aresh baninkil linashli lishchakra. Shirish taan Lak Simeon kish qalu likulaan kish nimaru Dios ut kishye. Anak wanat qaqwa chaqra bila mosa tuktukil usilan. Khocharu je bilchak shpan la kwatin. Shpanak akshkilrik inku likolbai. Lishakauresi chiru chishkunile litenamit. Aan sakhen resh kutano resinkile lihuncholchik. Uchnimal shlokal la tenamit Israel. Sachsokeb shol lishna shikwarik in yebil chirish likulaal. Ulak Simeon kirosoptesi ut kishtiere lish Maria linabech. Ere tal likula ala in shaka am iljak renak na wale ak Israel tek anek malak tek waklik shpa. Anak hun etalil bitagwang bi Khachokti renak ta kanak chikutankil likwan sa chole na alchipoyena utlaat kunchish ta shekokre lagwa Kwanga kuyaran hum prophet shan shkawa shabin lach Manuel yo la henak sa shtepal lach kaser Aan akshikenak shab toksach nak tisumlab ut bukub shiab akhwi kikwang krikin shbelo Anahwash markanchik ut kaibro kachia kwankre. Inkanash kanap lirochosh Dios, yochik angelak chiruli kakwa chek uchikutang ikin kuyuksa uttihok. Sakuli honala anki ulak aran ut ki ok chishnimankiru Dios uchi atinak chirish likulaan. Rikin chishunlep likiokep chiroy beninkil lishkolpal literamit Jerusalem. Nak aksheshbano chishunili nashtiel lishakrab likakwa. Ke sutqik Galilea sarishtanamitet Nazaret shkawa. Ulikolal yo chikik o chikakuk. Nukhnak chichabichnale. Ulirusila Dios kwang chishbe. Ratin likakwa. Kita